Paano ulit? Paano ulit? Hailey, ganun o. Yan na. Hailey. Ay. Wow, Oh, pretty. ganito pretty oh. Ay, Ay, ayoko ano yan? na. Tinupak na naman Dito, siya. dito. Ah, Dito. Tuturo mo siya sa Hailey, lamin. ganun, Sino ta, Hailey? Ay, si Papa yan? Si Papa yan. Ah, sino ta? Ah, Hailey, halika dito. Silip mo dyan. Sino sisilip mo? Sino yan? Ah, yan. Sino to? Sino yan? Hailey o. Ganun o. Sino to? Hailey. Si Hailey. Sino yan? Hailey o. Hailey. Ay, dyan na. Hailey. Ganun Ay, na. no. Uy, no. Masira. Hailey. Sino's pretty? Okay, mas tita. Ikaw, oh. Wow, pretty. Pretty. Paano yung pretty? Pretty. Ay, Ganda, pretty. pretty. Parang niya, si Papa niyo. Oh, Oy. no. Sige, James, balik mo na yan doon. At may mababasag na pong salamin. Opo. Bye.